Медицинон ӕххуыс райсынӕн хъӕуты цӕрджытӕн ныр бирӕ фенцондӕр. Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта мобилон медицинон комплекс. Ӕнӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕныны хъуыддаг у лӕвар, уыимӕ ма тагъд ӕмӕ хӕрзхъӕд. Сӕ архайдмӕ сын ӕркаст республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ме мкусджытӕ радзурдзысты. Адӕймагӕн йе нӕниздзинады уавӕрмӕ уыцы-иу рӕстӕг цалдӕр дохтыры ӕркӕсынц. Хӕрзхъӕд медицинон лӕггад райсӕн ис бынаты рады нӕ лӕугӕйӕ. Ӕмӕ-иу кӕд раздӕр хъӕуы цӕрджытӕ дохтыртӕм горӕтмӕ цыдысты, уӕд сӕм абон та медиктӕ сӕхӕдӕг цӕуынц. Специалисттӕ бонмӕ фенынц 40 адӕймагӕй фылдӕр. За один раз можно пройти сразу несколько врачей, сдать карди... сделать кардиограмму, УЗИ, пока еще не была там, но, наверное, сейчас попаду. И все это в один день, и в своем селе, не нужно никуда ездить, выезжать, и очень удобно. Мобилон медицинон комплекс арӕзт у фондз хайӕ. Ам цӕрджытӕ невролог, терапевт, уролог ӕмӕ гинекологы ӕркаст ацӕуынц лӕвар. Ис дзы иртӕстыты кабинет дӕр. Медицинон ифтонггӕрзтӕ иууылдӕр сты нырыккон. Хӕдтулгӕ сластой Стыр Новгородӕй. Хӕстӕгдӕр бонты дзы кусдзысты куыд республикӕйы дохтыртӕ, афтӕ ӕндӕр регионтӕй ссӕуӕг специалисттӕ дӕр. Он очень комфортабельный. Для врачей здесь сделаны все условия. Здесь система кондиционирования, то есть тогда, когда жарко на улице, здесь прохладно. Тогда, когда на улице холодно, здесь тепло. И для пациентов это очень удобно, потому что здесь на небольшом, скажем так, в небольшом помещении собрано максимальное количество специалистов, диагностика, УЗИ-аппарат хорошего качества. Комплекс арӕзт у ӕртӕ хӕдтулгӕйӕ. Сӕ иу ис медицинон ифтонггӕрзтӕ, дыккаг у дохтыртӕн, иннӕ та иртӕстытӕ кӕнынӕн. Комплекс кусдзӕн паддзахадон хицӕн адӕймӕгты къухты ӕмгуыстады фӕлгӕты. В республике есть уже и импедантные маммографы, и передвижные флюорографы. То есть просто это будет не одна машина, будет стоять три машины. А маленькие машины будут подвозить анализы и подвозить медперсонал для дальних районов. Плюс симбиоз будет с администрацией тех сельских поселений, районных центров, чтобы совсем далеко такая машина, к сожалению, не проедет. Потому что у нее очень большие свесы. Соответственно, мы, допустим, приехали в населенный пункт и в ближайших там 50 километрах, если есть маленькие села, то с них подвезли уже местным транспортом. Фидӕны ма республикӕмӕ фӕнд кӕнынц цалдӕр комплексы сласын. Се хсӕн сывӕллӕтты ӕмӕ дӕндӕгты дохтыртӕ кӕм лӕггад кӕной, ахӕмтӕ. Ууыл ӕмгуыстад не рлӕудзӕн. Сергей Меняйло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Алагиры районы байгом кӕндзысты химион буаргъӕдтӕ уадзыны завод. Ис ын проект ӕмӕ инвестор дӕр. Объект скусдзӕн афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы фӕстӕ. Рауагъдад уыдзӕн хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕдас. Это чистое производство, вот, жидкие фармсубстанции. Для этого нужна вода, вода у нас хорошая, электроэнергия, газ. Газ. Вот, а на основании этого, чтобы сразу отпали у всех вопросы, что фармация это такая там, химия и все остальное. Любое производство фармсубстанций – это чистое производство, особенно жидких. Ныртӕккӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады нысан кӕнынц мобилон комплексы куысты фӕтк. Ацӕудзӕн ӕппӕт дӕрддзӕф хъӕутӕм дӕр. Уый тыххӕй-иу цӕрджытӕн фехъусын кӕндзысты рагагъоммӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.